Hér í staðan verið að segja Ísland.birta og Danmörk.birta að þá væri kannski svolítið smart ef við getum sagt bara C-out píla-píla Ísland. En þá veit sem að, þá veit C++ ekkert ef við sendum inn tilvika á landi hvernig á að skrifa út eitt tilvika á landi. Það veit það ekki. Það gæti tekið alla gagnaliðin að skrifa út eða kannski viljum hafa einhverja smartari útskrift eins og við gerum í birtafallinu. Hvað gerist ef við gerum það svona? Ef við gerum það svona þá fáum við þessa sömu villu á þann kemur eitthvað no match for operator píla píla. Og hún veit ekki hvað hún á að gera. Þannig að þessi pílu pílu virki er bara virki eins og plusvirkin eða mínusvirkin eða stærrenvirkin eða eitthvað þvíumlíkt. En það sem þessi virki gerir að hann er bænari virki eða tvíþátta virki, hann fær einhverja tvær breytur inn í sig. Fyrri breytan sem hann fær inn er straumurinn, C-out. Það er það sem vinstra megin við virkjan. Hægra megin við virkjan tilvikað þessu klasa landi. Þannig að ef við myndum nú vilja búa til yfirskrifa þennan virkja, já, hvernig færum við að því? Þá myndum við gera eitthvað svona. Virkin á að heita píla píla. Var ekki þessi átt sem við vorum að gera? Jú, sí átt. Svona. Ok, þetta frendfall, ég ætla að láta hennar virki hafa aðgang að öllum liðum klasans. Skilagildi, það búleangildi? Skilar það einhver búleangildi þessi virki? Nei, hann hefur reynda skilagildi, við skulum bara byrja á því að setja þetta sem voidfall. Ok, ég ætla að búi til eitthvað voidfall sem heitir operator píla píla. Það vinstra megin kemur einhver straumur sem heitir, hvað, C-out. Og C-out á tæginu sagt, output stream, O-stream. Þannig að þá segjum við hérna það sem kemur left, það O-stream tilvísun ég veit ekki alveg hvort það getum haft að konst. Ég ætla ekki að allan konst til að byrja með O-stream og ég ætla bara að kalla það að þetta einhver sem að, til að skrifa út eitthvað þingli, ég ætla bara að kalla það út og síðan tekur hann það það sem hann fær vinstra með við sig það eitthvað tilvik af klasanum O-stream C-out tilvik af klasanum O-stream nú það sem hann kemur sem sagt hérna vinstra með, eða hægra megin að það tilvik af klasanum land og ég veit ekki hvort ég á kalla ég geti kallað right eða ég geti kallað þessuna land eða whatever, ég ætla bara að kalla land nei, nei, kannski ég kalla bara right svona gætur við gert það sama við sem sagt sé inn fyrir að lefa að nota að breyta gildi já, ég geti alveg gert það sama fyrir sé inn nú ég að gera þetta fyrir sé out sem sagt og hérna, ok þannig að nú ég búin að útfæra þetta fall eða sett yfirlýsa þetta fall síðan ætla ég útfæra það og þá þarf ég vantarlega að segja hvað fallið á að gera ég ætla að útfæra hérna fyrir neðan svona nú hvað á þetta fall að gera á það ekki að gera nokkuð neða sama og birta fallið ef ég tek nú bara það sem að birtafalli gerir til að afrita það og snirta það svo aðeins til hvað nú birtafalli mitt hvernig lesafallið og birtafallið hvernig það svona já, nú myndi þetta í rauninni skrifa út á hérna skrifa þetta, name of country, continent, size inhabitants og ef ég vil skrifa þéttbýlið þá myndi þetta ekki virka núna af því að
operatorn ekki falli í klasanum. Ég þá að segja já, þetta virkar svo sem ekki síðan. Ég að segja hérna name of country. Það rauninni right sem það það sem í tilvikinu sem heitir right hérna punktur síðan. Og síðan þá right punktur alva right right punktur ístærð og right punktur í íbúar sem ég að taka tilvikið sem ég fæ sendt inn skrifa það út og þá ef ég ætla að hafa þéttbýli með þá get ég kallað á það en þá verið segja right punktur þéttbýli svona nú þetta mundi út af fyrir sér virka gerir á fyrir ef við prófum hérna að nú ætla ég hafa þetta sé át Ísland hérna kannski ég vil ekkert vera að fá hérna Danmörk líka, ég ætla að kommentar það út ef ég myndi þýða þetta núna að þá setjum við með eitthvað hérna villu hér hvað nú að segja Error, passing const land as this argument of double land yet bla bla bla. This. Það að prófa, hérna, ég fatt ekki alveg hvað það að skýja. Hún vill ekki kalla fallið þéttbýli. Já, það sem aðeins það að hérna, ég búin að segja hérna landið sé konst og hérna og það sem hún að segja hér kalla ég á falli þéttbýli og þéttbýli ekki það sem við kalla konstant fall það sem hún að segja að hugsanlega getur breytt eitthvað í tilvitginu inn í þessu falli sem heitir þéttbýli ég gæti hérna losna við það með því að lýsa þessu, yfirlýsa að þetta fall sé konstant fall ég ætla ekki að velta mér upp úr því aðeins núna ég ætla bara að segja ok, ég ætla bara að skrifa nafnið, álfuna, stærðina og fjölda íbúa ég ætla að bíða mig að handla þetta hérna og prófa því þetta núna ég ætla þýttist upp og gerðist og hérna út af fyrir sig hugsa að þetta myndi virkar rétt sjáðu ég núna, kemur Íslandi stærra, sitt gott landið síðan kemur að name of country Ísland og svo framvegis en ég samt ekki gera alveg rétt sem sagt, ég sendi hérna inn strauminn og ég gæti þess að vera að skrifa hann í skrá og hérna þannig að ef að þessi straumur sem ég sendi inn væri einhver straumur sem ég var einhver annar straumur en sé át þá myndi þetta virka vitlaust, þetta myndi alltaf skrifa út á stjáin en ég gæti nota þetta fall þannig að ég myndi vera að skrifa hann í skrá eða senda hann einhvern annan straum heldur en sé át þannig að það sem rétt að gera hérna ég ætti að raun að segja hérna út þá þýrir það sem að straumurinn sem sendin hann heitir út og þá þýrir það að ég nota strauminn sem ég fæ sendan inn og til þess að skrifa út á skrifa út ef þetta sé át sem ég sendin þá fer sé át inn í hérna straum sem heitir út eða þá er það bara út annað nafn og sé át og þá myndi það notast ef ég myndi vera sendin straum sem ég búin að tengja hún í einhverja skrá að þá myndi þetta skrifa hún í viðkomandi skrá þá myndi hún taka þann straum en ef ég prófa því þetta núna það klára að keyra hitt ég svolítið hissa að það breyti ekki lit jú ok, þetta virkar þannig að nú virkar þetta alveg eins nema nú virkar þetta líka rétt ef ég sendi einhvern annan straum heldur en sé át við sjáum að þetta virkar alveg eins ef ég þýði þetta og keyri að þá kemur Íslandi stærra og svo kemur bara nafn landsins og svo framvegis Gæti núna að nota bara auðvitað stærri sé allt Nei, núna gæti ég sem sagt að því ég gerir þetta svona þá gæti ég hérna í aðalforritinu þá gæti ég búið til einhvern output file stream f-out svo f-out open og setta eitthvað nafn á einhverju skrá
Og þá geti ég núna, ef ég myndi segja í staðinn fyrir C-out hér, myndi segja F-out hér, þá myndi þetta skrifast ofan í skrána en ekki út á stjáin. Það það sem að myndi breytast. En ef ég myndi núna vilja nota þetta svona og skrifa út, hér skrifa ég allar upplýsingarnar Ísland, út núna. En ef ég myndi vilja geta svo bætt við einhverju hérna, sagt píla píla, sé át Ísland og eitthvað, skrifa bara og meira bull, eða eitthvað, meiri texti, þetta ekki bull, svona, píla píla endell, eða ef ég hefði bara sagt píla píla endell, sjáðu hvað stíðu núna, núna kemur eitthvað villa, því bæti við þessum pílu virkja hérna á eftir. Og þetta virkar þannig að sagt, ég segi hérna sé át píla píla Ísland og hérna það skrifar út Ísland svo þegar það búið þá fer þessi hérna virkja að vinna. En það engin straumur hérna vinstra meginu þennan virkja við þennan virkja hér. Þetta var void fall sem skilar ekki neinu. Það, vinstra megin við þennan næsta virkja engin straumur. Það bara þessi texti hér. En við getum látið vera straum með því að náta þennan pílu virkja hérna að hann skýli straumnum sem hann fær sendan inn. Þannig að ef ég breyti núna sem sagt fallinu mínu hérna pílu pílu fallinu sem ég við skrifa pílu pílu virkjan staðin fyrir að hafa þetta void fall og segi hérna þetta fall sem að skila tilbaka straum STREA af tæginu OSTREAM svona og þá var ég að gera sama því útfæri fallið segja ég á að skila straum af tæginu OSTREAM þannig að því útfæri fallið þá ætla ég ekki að segja þetta void fall svona þetta fall sem á að skila straumnum og þá verð ég líka skilunum og það þessi útstraumur hérna sem ég skila þannig að hér myndi ég segja return t-u-r return út nú ég að skila straum sem að tæja nú OSTREAM ég að skila straumnum sem ég fekk sendan inn þannig að núna þegar ég nota þetta hérna, núna kalla ég á þennan pílu-pílu virkja, hann skrifar þetta út, pílu-pílu virkjan fær C-out sent inn, það skrifar þetta út, skilar C-out tilbaka. Þannig að í rauninni þegar þetta búið að virka hérna, að þá stendur bara C-out aftur. Þessi straum, núna myndi þetta fara næst og skrifa og meiri texti, þessi straumur hér, eða þessi virki hér, hann skilar C-out aftur, og þá stendur bara C-out píla píla endell sem að gerir nýja línu. Þannig að nú að ég hérna klúra einhver, ég ætla að segja setja inn einhver texta hérna svona núna tel ég þetta myndi virka að því að núna skilar virkin til baka straumnum sem að fær sendan inn en ef ég þýði þetta og það virkar og svo renna ég að þá fá ég núna hérna name of country Ísland svo hérna kemur tilbaka þetta AS sem að textin sem að ég skrifa út hérna og svo fer hún í endell þannig að þá erum við búin að sem þetta yfir skrifa hennan píluvirkja sem að skrifar út sem við getum notað í rauninni til þess að skrifa út tilvika af landi.